están acostadas en la ropa limpia? ¿Quiénes están acostadas en la ropa limpia? ¿Por qué se acuestan sobre la ropa limpia, cabronas? ¿Por qué? Sálganse de ahí. Ah, míralas aquí todas felizonas sobre la ropa que acabamos de lavar. ¿Se van a mover o no, gordas? Gordas, gordas, las voy a molestar para que se salgan de ahí. Órale, sálganse de ahí.